Hei, kaasaegse naise podcasti kuulaja. Kui ma seda podcasti salvestan, siis kell on 9:20 õhtul või 21:20. Ja ma olen oma märtsikuisel jalutuskäigul esimest korda õhtul pikal jalutuskäigul üksinda linnas. Kui ma maal käisin, siis ma käisin ka üksi jalutamas, aga linnas ma ei ole veel üksi jalutamas käinud. Ja tänase podcasti osa on taaskord otsustamisest. See on mulle nii südamelähedane. Ma räägin iganädalaselt päris paljude naistega. Ja põhiasi, mis alati nagu välja tuleb, on see, et ollakse natukene segaduses, justkui ei teata, kuhu ma elus minna tahan, kes ma tahan olla, kui ma ükskord suureks saan, mis ma teha tahan, kus ma elada tahan, mis ma õhtusöögiks süüa tahan. Milline mu ideaalne töökoht on, ideaalne kodu, ideaalne perekond. Mis ma siis tahan elus? Kui me räägime sellisest kuldsest kolmnurgast, siis ma alati rõhutan, et on 3 valdkonda. Ehk need inglise keeles kõlavad health, wealth and relationships. Ehk siis suhted, tervis ja siis ka selline finantsiline heaolu. Ja siis ma olen inimestel hakata mõtlema siis kas või nendes 3 valdkonnas, et kuhu sa siis nendes valdkondades jõuda tahad. Siis suudetakse natukene rohkem selgemad olla. Nende valdkondadega muidugi on see, et kui sa tahad ainult ühte, et sa tahadki olla ainult superjõukas, finantsiliselt hea järjel, siis vahel see võib tähendada, et sinu suhted ja tervis on hoopis käest ära. Või sul on küll väga head suhted oma lähedastega, aga tervis on ikka käest ära ja finantsiline seis on ka kehva. Et nende asjadega saab tegeleda. Ja ühel coaching sessioonil ma ise oma coachiga mõtlesin, et mis on minu piirav uskumus, et ettevõtjana edukas olla või mitte olla. Ja see oli see, et kõik edukad naised on fit. Ehk siis, et mis siis sinu arust on fit, eks ju. Et oledki oma füüsiliselt ja vaimselt parimas vormis, näed super seksikas välja, oledki nagu tervislik ja tervis on korras ja hea on olla ja oled fit, eks ju. Ja siis coach oli küll öelnud, et too siis mõned näited, et edukatest naistest, kes ei ole fit. Ja tulid mõned näited, aga siis mul oli nagu, et me räägime siin naisest, et who wants it all, kes tahab seda kõike. Miks ma pean oma elus nagu mingeid piiranguid seadma? Ja siis oligi, et ma võin leida neid naisi, kes ei ole edukad ja ei ole fit, eks ju. Aga suure tõenäosusega nende tervisega midagi korrast ära, sest nad on natukene trullakamad, ülekaalukamad. Et kui ikkagi mõelda sellele kuldsele kolmnurgale health, wealth and relationships, siis selleks, et päriselt tunda, et mul on see kõik
mul võib see kõik olla ja ma liigun selle kõige suunas, sellise ideaalse ägeda elu suunas, nagu mina tahan, siis jah, kui see on minu jaoks, et successful, et edukad naised on ka fit ja ma tahan olla edukas naine ja ma pean ennast edukaks naiseks, siis tervis, ka füüsiline tervis on minu jaoks olulised. Ja sealt ma jõuan siis ringiga siia otsustamise juurde. Otsustamine. Et igal suvalisel ajahetkel sa äge võimas naine saad otsustada olla parem versioon iseendast. Igal suvalisel ajahetkel. Just praegu, kui sa seda podcasti osa kuulad, sa saad otsustada nüüd. See on nagu selline joon liivas hetk. Sa tõmbad selle liiva sisse, oled sina enne seda joont ja oled sina pärast seda joont. Ja see on ainult üks otsus. Vahel on ka see, et okei, me teeme otsused ära. Me saame üle igasugustest raskustest, mis otsuste langetamisega kaasneb, et otsustamise väsimus, inglise keeles decision fatigue. Emadena võtame tohutult palju väikeseid otsuseid vastu. Mida on teinud edukad ettevõtjad? Võib-olla kõige kuulsam näide Mark Zuckerberg. Ta kannab ühtesid ja samu riideid või disainiga, et ilmselt tal ikkagi neid T-särke seal kapis rohkem ja tegedaseid. Aga ta kannab ühte ja sama disaini, et ta ei pea hommikul esimese asjana üles ärgates mõtlema, et mis ma siis täna selga pean, et see ei ole otsus, mida ta tegema peab. Siis David Beckham, kuulus jalgpallur, ettevõtja. Tema kohta ma olen kuulnud nii palju, et ta tavaliselt kogu tema nädala riietus on ette valmis pandud. Et ta teab täpselt, et mis päeval, mis üritusel, mis riideid ta kannab. Et ta ei pea nädala jooksul selle peale mõtlema. Siis üks ettevõtlik naisterahvas USA-st. Tema on vähendanud otsuste tegemist sellega, et tal ei ole ühesugused riided garderoobis. Aga ta on valinud ühe värvi. Et enamik asju tema garderoobis on musta värvi. Et kui ta tahab midagi kokku sobitada, siis üks toon ühe tooniga, et enamasti seal ei pane väga puusse, et kogu tema garderoob on musta tooni. Või siis üks mentorlusprogramm, kus ma praegu olen, selle siis eestvedaja lendas Ameerika Ühendriikidesse ja kõik assistendid loomulikult broneerivad tal piletid, hotellid, kõik muud asjad ära. Ja üks nende ülesannetest on ka see, et valida ära näiteks toidud lennukis. Et kui ta seal esimeses klassis, business klassis lendab, et ta ei pea kunagi ise kulutama seda ajuressurssi, et teha otsus, et mida ma nüüd siin lennukis söön. Et üks asi vähendada seda, et ma peaks kogu aeg, et mul on vaja olulisi ja suuri otsuseid vastu võtta, siis ma selle pudi püüan ära delegeerida, kuidagi automatiseerida ja süstematiseerida, et ma ei pea oma ajuressurssi selleks kulutama. Ja vahel, kui sul on vaja otsuseid teha, siis on see, et raha armastab kiirust. Et mulle meeldib alati oma klientidele öelda,
mis on siis nende edukate ja mitteedukate inimeste vahe. Et suur asi on see, kui kiiresti need otsuseid vastu võtavad. Et kui sa ikkagi mingit väikest lihtsat asja mõtled päev, 2, nädal aega, 6 aega, enne kui sa esimese otsuse vastu võtad, kui palju aega ja energiat sa selle peale kulutanud oled. Ja siis on teine inimene sinu kõrval, kes võtab otsuse vastu päevaga. Juba järgmisel päeval ta saab võtta juba järgmise otsuse vastu, sest tal on tulemused, et kas see esimene otsus töötas või ei töötanud. Ta saab edasi liikuda. Ja selle asemel, et kui sina võtad vastu 1 otsuse nädalas, on tema võtnud vastu nädalas 7 otsust ja ta on edasi liikunud. Ka ettevõtluses, et lihtsalt liigud edasi, otsustad, teed oma elus. Kui me räägime siis nüüd sellest kuldsest kolmnurgast ja segaduses olemisest, et mis ma siis oma elus tahan, lihtsalt otsusta, tee lihtsalt üks väike valik ja hakka minema. Ja vaata, mis sealt rulluma hakkab. Et mulle väga meeldib seda, et tegutsedes selguse poole ja sellist asja nagu perfektsionism, ideaalne aeg, ideaalsed tingimused ei ole olemas. Et see on täielik välja mõeldud asi, et messi seksi, et võta lihtsalt, hakka tegutsema ja mine ja tee ja ole. Et lihtsalt hakka pihta. Ja siis veel otsustamise koha pealt. Ja just selle tervise koha pealt. Füüsiline aktiivsus. Et elus olid mingisugused muudatused mul veebruaris ja märtsis. Ja võimalus on see, et ma võiksin öelda, et kas ma süüdistan mingisuguseid asjaolusid, kas ma leian vabandusi, et teatud asjaolude pärast mingid asjad ei olnud võimalikud või ma lihtsalt eitan, mis iganes toimus. Ehk siis veebruari lõpust kadus mu hullult äge, ilus järjepidevus 12 000 sammu päevas kõndida iga jumala päev, olenemata ilmastikuoludest, olenemata mu tujust, olenemata mu asukohast. Ja mul oli 2,5 nädalat, kus ma seda eesmärki ei täitnud. Ja kui ma mõtlen nüüd otsustamise koha pealt, siis see oli ju ka otsus ja valik. Iga jumala päev mitte minna ja mitte kõndida. Ja seal tuleb see otsustamise teine pool. Et üks asi on see, et kui sa lõpuks suuda üldse otsustama hakata, vahel on see, et mõned emad ja naised, kellega ma räägin, nad lihtsalt ei suuda isegi sinu otsustamiseni jõuda. Aga kui sul see esimene samm on tehtud, siis järgmine samm on see, et tegelikult ka panna jalga need oma elu tegevjuhi püksid, CEO pants või kleit, kui me naistest siin räägime. Pane see selga ja päriselt võta vastutust ka oma otsuste eest. See, et kui ma 2,5 nädalat oma samme täis ei kõndinud, jah, see oli mu valik, see oli mu otsus ja ma võtsin ka selle ja ma ka vastutan selle tulemuste eest. Sest mis juhtus oli see, et kui sa ei ole enam nii füüsiliselt aktiivne, mis siis mu kaaluga hakkas toimuma? See hakkas loomulikult tagasi tõusma. Mu enesetunne hakkas minema kehvaks, sest et mul ei olnud seda värsket õhku ja liikumist ja
väsimust oli rohkem ja ma sisenesin justkui sellisesse allakäiguspiraali, et üks otsus, mis ei ole kõige positiivsem, viib järgmise otsuseni, mis on veel vähem positiivne. Siis tuleb see, et mul ei olegi energiat, ma ei jaksa, ma ei taha. Ja sa sisened sellisesse allakäiguspiraali. Aga ma veidi olin teadlik, oskasin jälgida seda. Võtsin vastutuse sellest ja ma olen praegu siin nagu teel. Ja see, et jah, mul täna ei tule 12 000 sammu täis. Jah, see on okei. Ja siis ühel hetkel tuli see, et okei, nüüd ma otsustan. I'm back. Ma olen tagasi. Ma olen tagasi. Let's go! Sest igal suvalisel ajahetkel oma elus sa saad otsustada olla parem versioon iseendast. Ja see, mis minevikus sinuga juhtunud on, ei määra mitte kuidagi ära selle, kes sa oled olevikus ja millise tuleviku sa endale lood. Pigem on vastupidi, et täna sa võib-olla oma mineviku asju näed ühes võtmes mingi teatud, ma ei tea, läbi mingit värvi prillidega on need see sinised prillid, rohelised prillid, roosad prillid. Aga sa saad elukogemusi juurde ja see ka prillivärv muutub. Ja see, kuidas sa mingeid asju tajusid mõnda aega tagasi, tundub hoopis teistmoodi. Ja need asjad, mis võib-olla varem tundusid nagu sellised ebaõnnestumised, apsud, äpardused, on täna nagu täiega. See on see, mille pärast ma olen seal, kus ma olen. Seega, number 1 asi on see, et mis otsust sa oled edasi lükanud, et elada oma elu, omadel tingimustel, täpselt nii vingelt, kui sina tahad. Sest sul on kõik olemas, et selle suunas liikuda. See algab otsusest. Ja järgmine samm on see, et päriselt mine selle otsuse taha ka. Nagu, et kui sa ettevõtte juhina teed otsuseid, siis sa ka vastutad nende eest. Kahjuks poliitilistes organisatsioonides ja poliitikas see alati poliitikutega ei toimi nii, et kui sa oled kuskil eesotsas ja mingeid otsuseid teed, sa nende eest täiega vastutad. Aga ikkagi ettevõtluses see tavaliselt nii on, et ettevõtte juhina sa ka vastutad. Ja oma elu tegevjuht sina oled. Ja kui sa veel sellest aru ei saa, sa mõtled, et ka see, et elu juhtub minuga. Keegi teine justkui juhib mu elu ja elu juhtub minuga. Siis alusta sellest, et sa vaatad peeglisse ja ütled, sina ise oled oma elu tegevjuht. Ja siis tee oma otsused ja siis võta ka see omaniku vastutus. Ja seal on ka veel 3 astet, et ownership, responsibility ja accountability. Kõik ingliskeelsed sõnad eesti keeles enam-vähem tõlgivad kõik, nad tõlgitud on kõik umbes vastutus, omaniku vastutus ja vastutus, aga noh, et selles mõttes, et ma arvan, see lihtne mõiste oligi, et lihtsalt oma elu tegevjuht, CEO, päntis, püksid, kleit selga ja let's go. Igal suvalisel ajahetkel sa saad otsustada olla parem versioon iseendast. Edu on otsus. Tšau!